Assalamualaikum dari muluik, luahan hati sanubari, adaik jo limbago kok ndak taturuik, salam jo maaf manjalani. Umpamo rokok nan sabatang, umpamo siriah nan sakapua, ka nan rami salam takambang, ka nan banyak sambah tatabua. Elok radahnyo lubuak sikapiang, rupo karambia tinggi-tinggi, cando pinangnyo linggayuran, rupo rupuiknyo ganti-gantian, bukik baririk kiri kanan, bukik godang jo bukik kociak. Jalan luruih labuahnyo golong, sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng, banda baliku turun bukik. Sawah lah sudah dilantaknyo, ladang lah sudah dibanginyo. Sawah balantak jo sipadan, ladang bagiah babintalak, di bukik dibari bakurantau, rimbo diagiah bagaliyuang. Ka ateh tambun jantan, ka bawah takasiak bulan. Niniak moyang punyo ulayaik, hak nyato bapunyo, gagaman nyato bauntuangkan.